Assalamualaikum. Salkano tanan, mawatan masiken, tanan ko ron pagali. So niya ba live ko na para kano Bangsamoro kalilintad. A pmbinasaan so grupo nami a Bangsamoro kalilintad. Sa da katawan ko a ipmbinasa ron. Ka da bo man pnggolaan a manga soled ko a niya sa abroad. Ndo niya masla, na gombal a title i saki, ndo founder anan a si Tayamot. Sa ndo den san i taw a pdtipo sa kami sa niya ba a grupo, na di pambarakatan o Kadnan, ka langon man a galebek ba niya a di makasogat, na di bo nin tombarakat. Sa ndaw a kahanda nin kagina mangangendem kay na niya ba a grupo, na da gabinasa nin. Kanto ba na taytalan sa grupo Bangsamoro kalilintad. Ka pdsama-sama so taw, pgakalimoa. Ndo kena niya so grupo a pdtitipoay. Kena niya so grupo a niya nin makowa na sa pdin, na katipo nin sa pdin. Ka niya ba a grupo, na niya ba so grupo a pgakalimoa, pdsama-sama, sa magidsan i manot matiwalo a problema, na pdsama-samaan sa di bentog kasla. Nanto ba kadalo ko i niya ba a grupo, na bagingatan ged, bagingatan ami ged. Kagina mangangendem ako na siya na manga soled ko ataw ka manga ali ko nan sa abroad. Na da bon katawan ko a manga olaola nilan sa niya ba a grupo. Ka ndaw i gapamagapakatan, a siya kano kagapiya no karakerake. Na pdsama-sama siran ka ikaisa ko den ba niya. Ikaisa ko den ba niya. Nanto ba, niya ba a dayonday ko, na niya nin kaslasla, na o pakakineg, o endosan, ipakajinganin, ataw ka pakapamikir. Sa niya ba a grupo ka pmbinasaan nin. Na so Kadnan bo i mataw on, ka di kadagompay kano ka mission sa kapmbinasan ka sa Bangsamoro kalilintad. mabinasa i grupo na Bangsamoro, ka manga rndm ako a mana si Baya City, na da man a mandilogod ako sa kanila na soled ako katmo na ngingalan na sa Bangsamoro Kalilintad ka loba so kakalima ando kapamagisaisa ando kasamasama nila na oway kami todem na kambayo kangko mambo oni andaw a paminasa sa grupo ni Tay Amot na salaka sa Kadnan. Kaniya bebang na bnl na tatap bo na sa matipo di tagapka toman na balingan sa badan ta na tambo ko kambariban sa ali ko si Tay Amot tindawa man kangka na ataw mailay nangka na bago kita sa Facebook na di ka ipamamantag ka sarta ko panakaw sa ndaw ipikilan ka o kapanalimaan ka na katikal do kasabar na kagina alo o adang ko na oman i salkano na da man a mandilogod ako na ola-olan o kotaw o katambo na ingalaan sa grupo Bangsamoro ka saban so kasaman aban so kakalimoy na dede. Ali ko si Tay Amot na aya ko tanggaman mataro sa ndaw a pangkatipo na inggemenggemeng ko abani kandamidami sa kolon ka manga rndm ako na da bo na ola-ola ako a di masogat i pande olalakang awa o sanaan a tontay i kamana ali na ali ko si Tay Amot ka mabo ka tonten ka na iganat sa ganatan na sakiyan i na isan na apiya aya ko kakineg ando aya ko kapangolan angi maliped sa masakit ta pndapit ko sa dalem ka di ta pkatoman o kna pkabnal isa kiya isa ni ka tamboyan i na kanggolang i madakl so garopo na di ako lolon kailay ka mawatan pn so rido na pphangabongang ko gii di kakagitan a taw na masibay a hayat na masibay a hayat na aya pn sa ginawa ko na soled ko si Majeti na apiya aya di na kanggola di adn a kangti wana tang wasa sa Na pndaping ko sa dalm ka kainalokodan ko na apiya ngiti manggola na malingatabo na sabaya na apiya ngiti pay. Mambatad na mangindagan tabong na alig si tayamot na temboya ani na kanggolan ani na kalay bakodan ka madakl so pakoman a katigan a kitaman a malipd sa sadalm a oway kami todam na kna ako pamikiran ka kagina mi lokodan no a kakarandamn ko na da bo na ola-ola ko na ola-ola ko potaw. Wadi masogat i pandi, wala lakaw ano sana. Kaw gaid kami to, aniya bo na maapiya sa taw na mati kalama asaba. Ka ipolon o Kadnan na diding. Ing na diding na ogaid na kami to na ndawi pa kapikir sa so niyan a ba a garo a tanto niyan a pembinasa na zalak sa Kadnan ka mangarandam ako na da bo na makarandam ako sa tona a garo po na mini adn a isa mapikir na di masogat i pandi. Ika mani isa lkami na pphangabongan ami. Di ba keka ami aligan sa matag dn a minggaropo sa garopo na Bangsamoro na da on a tasomati na da on a tasomangayon. A skami iya pamikir sa so niyan a ba a garo. Na diding na diding na kagina kami todan na pangni ko wali na wana wangko a mali na no sa nteni pakailay sa so niyan ba a layap, sa so niyan ba a naibakodan na itago no sa dalm ni ndaw a paminasa sa niyan ba a garo po na di to paginogotan. Kamawatan o so bnal na adn a lido sa dalm sa niyan pman a garo po na pamali sa kano bo ka kagina pikilan ko na da bo pagiling-iling i mapamali sa taw. Ing na diding na ogaid na kami to na mengkayanin pikilan sa ndaw a paminasa sa so niyan ba a garo po na tontay ka mambo na ska a paminasa na apiya aya anan kapikir langon a pikilan ka ka inipata akn a kikabnalan. So kna kaiba maana na tmbo pn ka mangkad na sa iyan ka na kahanda na katiponan ka dn a sa Bangsamoro kalilintad na tmbo pn ka mangkaba na di ngka dn kagaga ka so bala so kaingit na di na ongay di na kami to na mabipikiran na iya bantang ginawa na apiya pira pepangkatan i katiponan ka dn a sii na sa saki anin isa na ataw ka sii tayamot na bonagad mambo i taw ba mawaginogot dn na masira tangkwani na manga ngarndm ako. Pada bo na mangilogod ako sa lagonagonan so gai sa siran a manga liko. Ay gina kami to. Na pndaping ko sa dalm, katmbo bang kamadbang, sa aya niyan bo na jinokatan a katipoon i na saraki, katmbo bang kaya roman, sa aya niyan pamandapatan na makatipo sa pdi. Na ipasad ko sa ka, ilangon maana katipo anan na di ta pkatomanan, na mbalingan sa badan. Na mana misaki, na pitang ka a maya dmwan, na manga ngarndm ako, kapkatoa ko dn man, kapitalo a dayon day, ada bo na maandiro da ko na olaola ko taw a di mangkangasokola. Engan a di nganding ko lalo na. Na ali ko si tayamo. Aya ko makatotoma sa ginawa ngka ali na sampi ta. Kapada na ndaw a makineg ko a katipoon sa grupo na di no mangolalang do di itago sa dalm. Kemana mana misaki na apiya pila pepangka titipoon a to sa laki. Na di ko ipamamantag, aya niyan maana ito, na di ko pangangaran, na di ko pangandi. Togod a da ka mangangalandam ako, na apiya itipoon sa manggiginaw ako ne, akn ako kabnalan, na di Ngandi, ka ileno sa nengkoba, iba besi bateriya, ka apiya niyan kangkola, idi tatap sa laoga, na ileno sa nengoda, na papulo no pababa, ka mako dembang asaka, na di, ngandi, ka kena iyan insalindam, itipoon a gesagona, na maboka to teno, na malilintad so pikil a di, ngandi, ka owe kami ko damo, aya da laki a lala, ka ali ko si tayamo, tanan do si Benorhana, sampai ki baya dempo, tanan do si Benarisa, a sampai sa limba oda, di mana si baya maha. Na to ka si Baby Love, nando so taga Peda, ama si Bay Aradia, nando si Bay Pahima, na da wagi no sabira. kalibangoda. I masibay a paonda, i ali ko si Tangayamot, a bolawan sa pangalad ako, a intan sa tindolo ako, na ni kapapatayang ako anon, kaya ko lon palagasanan, na adi di pepangadang ko, ka di ko pangangolamaan, na manaman si Tangayamot, na saben-saben a limo, kaya ko lon palagasanan, a bolawan sa pangalad ako, na intan sa tindolo. Ko kapakalimo ko lon, ka bolawan so katolad, na intan so kapakalimo. Dingan, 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 na ali ko si Tayamot, na ndo si Bentehan, tagamana, tagamana, marinatan. Pansadi na poli etasa, ako batin. Sukran sa langolangon o Tayamot, Bai As-as, Bai Jehani, langon a mangilay san, sukran bo sa langon o san. Sukran sa kinilay sa live.